Hello Malawi anzanga lugonse mumuli ine ndabwera pano ndili mwana wa ku university school ndio mwendo kulimbikira pano koma chimene ndabwera pano chachikulu chimene ndabwera pano ndikufuna mamuna amene ali osogola chifukwa ine ndi osogola fere pano pandili ku school zimanditekera ndi 4th year ndasala pang'ono kumaliza ndi kuti mwachiziwikire pompano ndikhala ndikuyamba ntchito mamuna naye inde kuma mamunayi ndi wa ku secondary ndi mukudziwa kale kuti ma levels amakhala asintha iye school timayendera limodzi koma ipaja kusalimbikira kwake mwina ndi umbuli wa kubanja sindikudziwa kuti vuto ndi chani kwenikweni koma chachikulu chimene ndabwerera pano kuti uyu ndikuona ngati kuti andichedwetsa ndi ndikufuna kuti nyamata amene nayeso kakhala level yomweyi kuti nayeso ali ku university 4th year ngati ine palibe vuto kakhala ali pa ntchito kuti ndi wa degree yake koma diploma foti ine pano ndipanga degree ndosati akhali wa ine nditenge degree iye akhali wa diploma zokha zimene tikwasiyira anzanuko ndi akhale kuti school anapangako kwakukulu degree ayinayo ntchito wapa ntchito palibe vuto kuti bora tingotengana chachikulu ndikutengana iye ndine timvani uyu amene ali mbuyo iyi ndikuona kuti sitithana kwenikweni yayi chifukwa iye akungobwereza chinyamukire tonse tinali limodzi form 4 tinalimbira limodzi adamusiya momo mpaka na 3rd year mpaka dali pano ali form 4 koma mmene zikuonekera mwinaso school awa ndi avuta ndi panopa poti ma levels asintha sitingangokhala malo amodzi okhaokhawo sitingangokhala tikuyenera tizisunda ndikufuna mamuna amene angandikwanise ine zaka zanga ndi zaka 23 amene angandifune ma details alipompo mutha kundipeza kuti nanunso mukufuna sikana ngati ine ndili available nthawi iliyonse imene mungafune mundipeza ine ndanena kale kuti ndili ku university 4th year anzanu amene ondeta asiya kayimbulo feti singayendere limodzi imene zikuonekeramo ndikufuna nanenso apasogolo mutha kundipeza.